Ndikulandireni nonse ku programu yathu yoyambirira ya Taxes Today. Iyi ndi programu yomwe cholinga chake ndikuphunzitsani komanso kukudziwitsani pa nkhani zosiyanasiyana zokhuza misonkho kuno kwathu ku Malawi. Lero muli ndi ine Raso Chimbayo. Mlendo wanga mu programu iyi ndi Steve Kapoloma, mkulu wa Corporate Affairs kuno ku Malawi Revenue Authority, amene akhala akutitambasulira za mitundu ya misonkho, ntchito zosiyanasiyana za Malawi Revenue Authority, kusiyana kwa customs ndi misonkho. Bwanji tikhalire limodzi. Ndilondoleni tsopano pamene tikupita ku ofesi kwa Kapoloma. Takulandirani ku programu yathu ya Taxes Today. Zikomo kwambiri. Mungatilongosolerepo mbiri ya bungwe la Malawi Revenue Authority? MRA ndi bungwe limene limatolera misonkho mdziko muno la Malawi. Linapatsidwa udindo umenewu wotolera msonkho kuti ndalama zija tikazitolera tipereke ku boma, ndipo boma ligwire ntchito yosiyanasiyana. Bungweli linayamba mchaka cha 2000 pamene boma anakhazikitsa lamulo limene limatchedwa kuti Malawi Revenue Authority Act. Malawi Revenue Authority Act anayikhazikitsa mu chaka cha 1998, ndi atakhazikitsa lamulo limeneli lokuti kubwere kukhale MRA, zidatenga zaka ziwiri kukonzakonza zina ndi zina kuti bungwe limeneli likhalepo. Bungwe limeneli linakhalapo pophatikiza ma department awiri amene anali ku Ministry of Finance, omwe ntchito yawo inali yotolera msonkho nthawi imeneyo. Nthawi imeneyo kunali department ya customs ku unduna wa zachuma imene amatolera msonkho wa customs. Aja timakhala pa border, munthu akubwesa katundu kunja kuti upereke msonkho, inali department ya customs. Ndiye kudalinso department ina imeneyo timati ya income tax, imatolera misonkho ngati PAYE ndi misonkho ina yotero. Ndiye boma lidaona kuti ndikofunika kwambiri kuti ntchito zotolera misonkho zikwere pamwamba, chifukwa udindo wokuti boma lichite chitukuko chosiyanasiyana udakula. Ndi adaona kuti ndi bwinonso kuti bungwe lotolera misonkho likhale paokha, lisakhale mkhwapa mwa unduna wa zachuma. Ndi chifukwa chake ma department awiri amenewa anatenga ndikuwaphatikiza ndikupanga bungwe limodzi zina lake Malawi Revenue Authority. Mwalongosola kuti bungwe la Malawi Revenue Authority ndi bungwe lomwe linakhazikitsidwa kuchokera pa mabungwe awiri aboma omwe amatolera misonkho kuchokera nthawi imeneyo mchaka cha 2000 kufika la lero. Ulendo wanu mungaulongosole motani? Ntchito yotolera msonkho kuyambira chaka cha 2000 kufika pano yakhala ikuyenda bwino, monga mmene boma linayerekezera kuti pobweretsa MRA ndikuti msonkho ukhala kuti ukuchita bwino. Ndi tikayang'ana mbuyo tiona kuti mu chaka chonse cha 2000 tinapereka ku boma ndalama yokwana 20 billion kwacha, kuti ndi ndalama imene tinatolera mchaka chonse cha 2000. Koma tikayang'ana mmene tikutolera panopo, mwezi umodzi wokha, tiyerekeze ngati mwezi wa January chaka chino, tatolera 72 billion. Bungwe la MRA ndi bungwe lomwe limatenga mphamvu zake m'malamulo a dziko lino. Mungalongosolepo zambiri pamenepo? Zoonadi, china chilichonse chimene kuno ku MRA timachita potolera msonkho chimakhala kuti chinasindikizidwa m'malamulo amene alipo, amene amafotokoza ndondomeko yoti tiyisate pogwira ntchito yathu. Lamulo loyamba limene timalisata kuno ku MRA ndi lamulo lija ndakamba kale kuti la Malawi Revenue Authority Act, limene limapereka mphamvu kuti MRA ikhaleko, kuti ku MRA kuno kukhale ma department osiyanasiyana, kuphatikizapo wotolera misonkho ndipo ena othandizira kutolera misonkho. Komanso pali lamulo limene timasata la Taxation Act. Lamulo limenelo ndi limene limatipasa ife mphamvu kuti titolere msonkho wosiyanasiyana, makamaka umene wochita malonda amapereka ngati apeza phindu. Komanso pali lamulo la Value Added Tax Act, imeneyinso ndi lamulo limene limapereka mphamvu kuti bungwe la MRA lizitolera msonkho uja wa VAT. Kuphatikizapo palinso lamulo limene timati Customs and Excise Act, limeneli limatipasa ife mphamvu kutolera. Msonkho wa paboda, limatipasa mphamvu lokuti kumuyimisa munthu, kumufufuza ngati ali ndi mapepala abwinobwino okuti katundu uyu wadusa naye pa boda. Komanso malamulo amene ndatchulawa amapereka mphamvu ku bungwe la MRA kupita khayo kasecha ku kampani ngati ikuganiziridwa kuti pali zina ndi zina zachinyengo zimene amachita zokhuza msonkho. Choncho palinso malamulo ena ambiri omwe mwina saku MRA kuno, koma ndi okuti ali mdziko muno. Amenewo amatipasanso ife mphamvu ngati anthu amene timakhala pa boda kapena mkatikati mwa tawuni kuti tizitolera misonkho yathu moyenera. Mukuonerayi ndi program ya Taxes Today. Tibwerenso pakangotha izi. Mlendo wanga mu programu iyi ndi Steve Kaporoma, wamkulu wa Corporate Affairs kuno ku Malawi Revenue Authority, MRA. Kodi ntchito za Malawi Revenue Authority ndi chani kwenikweni? Ife kuno ku MRA, ntchito imene timatchuka nayo kwambiri kapena imene tikuziwa kuti ndi number 1 ndi yotolera misonkho. Timatolera misonkho yosiyanasiyana, koma cholinga cha zonsezi ndi chokuti titolere ndalama zipite ku boma, ndipo boma ligwiritse ntchito ndalama zimene zija pochita ntchito ya chitukuko yosiyanasiyana. Palinso ntchito zambiri zina monga kuteteza kuti katundu akubwera mdziko muno akhale woyenera, wovomerezeka pa malamulo a dziko lino, komanso kuti katundu uja akhale kuti anthu akadya, akagwiritsa ntchito, savulala naye, ndi wabwinobwino kuti tikhoza kugwiritsa ntchito. Ndi chifukwa chake timakhala maboda, ndi cholinga chokuti munthu akabweretsa katundu uja asanalowe mdziko muno timuone, titsimikize kuti kodi ndi wololedwa kapena ayi. Komanso ntchito ina imene ife timagwira ndi kutolera tingati ndondomeko ya mmene katundu akulowera mdziko muno. Zimenezi zimathandiza boma kuti liziwe kuti kodi ndime imene boma ya kwanisa popanga malonda akuti ndi dziko lakuti likuyenda bwanji. Anthu kunjako nthawi zambiri amasokoneza pakati pa bungwe la MRA ndi Customs. Kodi zimenezi nzofanana? Ziwirizi ndi zimodzi. Bungwe la MRA ili ndi madepartment osiyanasiyana, ndi department imodzi ndi ya Customs. Paja mukumbukire kuti tanena kuti kalekalero Customs ndi Income Tax adali madepartment osiyana kuboma, ku nduna wa zachuma, ndi amene aja ataphatikiza anapanga MRA. Chinthu chinanso chimene anthu amasokoneza, makamaka amene akutionera, ndichonena kuti kodi misonkho ndi ziphaso zimene amatolera m'misika ndi zinthu zofanana? Mwafunsafunso labwino kwambiri. Msonkho ndi umene umaperekedwa ku MRA kokha ndi cholinga chokuti upite ku boma, ndipo boma lichitire zitukuko zosiyanasiyana, kaya kumangira misewu, kaya kugula mankhwala kuzipatala ndi zina zotero. Chiphaso ndi ndalama zimene munthu amene akuchita malonda, amene wapita pamalo amene akuchitira malondapo, ndi aku council, akhandi aku district council, kaya ndi akuti, amabwera kuzalipirisa chiphaso chifukwa chokuti iweyo wasankha kukachita malonda ako pamalo pamenepo. Munakambapo kuti inu MRA samene mmapanga misonkho. Misonkho imapangidwa ku Nyumba ya Malamulo, imene pa Chingerezi amati Parliament. Komatu kunjako anthu amakhala kudandaula kunena kuti bungwe la MRA pa nkhani imeneyi ya misonkho idakali yokwera kusiyana ndi yomwe anzathu achigawo chino cha ku Africa amapereka. Inu mugwirizana nazo zimenezi? Ayi, sindikugwirizana nazo. Koma poyankha funso lanu kuti kodi misonkho yakuno ku Malawi ndi maiko akunja, kodi imene ili yochuluka nditi, mukhoza kuona kuti chifukwa chakuti dziko lina lililonse limakhalanso pansi ndi kupanga chiganizo cha misonkho yakumeneko, anthu akumeneko ndi akuno amakhala pena asiyana, pena afanana. Tipereke chitsanzo. Kumayiko amene kuli migodi, kuli mafuta, kumene akamakhala nkhani ya misonkho samayiwerenganso iyayi, si ndalama zimene amazizitumukira kuti tiyeni tionesese tatolera misonkho. Muona kuti kumene kuja, chifukwa chokuti boma lili ndi njira zina zotolera misonkho, zopezera ndalama, msonkho umakhala wochepa kwambiri. Tiyerekeze ku South Africa. Mukapita South Africa, mukapeza kuti msonkho wa VAT uli pa 14%. Ndiye mukapita ku Tanzania, mukapeza mwina uli pa 18 kapena 20%. Mukabwera ku Malawi kuno, uli pa 16.5%. Choncho dziko lililonse limakhala pasi ndikunena kuti ifeyo ndi mmene chuma chathu chikuyendera mdziko muno, msonkho wathu ukhale pakuti. Anthu kunjako amadandaula kuti pa nkhani yopereka misonkho, akabwera kuti azapereke misonkho kuno ku MRA, zimatenga nthawi yayitali, zimene zimakhala ngati kuti anthu akutaya nthawi. Inu bungwe lanu likuchitapo chani kuti tithane ndi vuto limeneli? Takhazikitsa ndondomeko kuti anthu popereka ma returns azingopereka kuzera mu makina a internet. Pa Chingerezi timati kungopanga upload the documents into the internet. Imeneyo chaka chamawa chino zikhala zilipo ndithu, zikugwira ntchito imeneyi. Koma zimene zilipo padakali pano ndiyo kuti anthu tsopano ali ndi mwayi kuti makuti abwere ku MRA kuzalipira msonkho, akhoza kupita ku banki ina iliyonse imene akufuna. Ndipo posakhalisa pompano tikuyembekeza kuti tikhazikisa ndondomeko yokuti anthu azitha kulipira msonkho ali ku maofesi kwawo kapena ku nyumba kwawo, imene tikumayitchula kuti e-payment, kuti kungokhala inu ku nyumba kwanu kaya ndi kuchipinda kwanu, laptop yanu khwa, basi, kulipira msonkho kuzera mmakina amene aja. Amene anali Steve Kapoloma, head wa corporate affairs kuno ku Malawi Revenue Authority, kutitambasulirapo nkhani zosiyanasiyana zokhuza misonkho komanso ntchito za bungwe la Malawi Revenue Authority. Kufikira tsiku lina limene ndizabwerenso ndi programu ya Taxes Today, ndine Russell Chimbayo, ndikuti mwakoma nonse.